Snăn Jrai New Free lŏm kơkuh kơ jih jang met khua ƀuôn dôn ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Drei thâo ti ala čar Việt Nam dăp ngư. Drei, ti anôk dăp ngư drei. Kơnuk kơna msĕ si mă Y Krĕč, mă Y Vô, mă Nay Blang, ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Snăn jih kơ ñu mă ñu kăm khă tui si hră Aê Diê čih lăm bruă ƀing kơna kơdrêč 5 lan 28 truh kơ lan 29. Snăn kâo tơlơi pap, kâo mơ̆ djŏ khua pô mtô, kĭn djŏ pô mtô. Ƀiădah kâo ƀuh lăm hdruôm hră Aê Diê čih hlâo leh, tơlơi truh kơ anak Đêga drei dăm dăp ngư drei. Snăn ñu čih lăm kơdrêč 5 lan 28 čih snei: Hmei khă diih ktang tĭt amâo brei mtô hlăm anăn anei ôh. Ƀiădah diih bi bŏ leh ƀuôn Yêrusalem hŏng klei diih mtô. Leh anăn diih čiăng bi lĕ êrah mnuih anăn ti hmei. Snăn čih tơgŭ, ƀiădah Pêtrôs leh anăn phung khua ƀing kơna lŏ wĭt lač: Hmei srăng gưt kơ Aê Diê hĭn hŏng gưt kơ mnuih. Có nghĩa là tơlơi Yuăn ñu lač thà vâng lời Đức Chúa Trời còn hơn vâng lời người ta. Snăn anei hĭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu kăm khă anak Đêga drei, lăm dăp ngư drei, mâo dưi hưn tơlơi mrâo mrang jăk ôh, mâo brei kơ ƀĭn ôh, lăm ñu pia sang drei, kơ ƀĭn hơjăn ñu pia anăn msĕ si độc lập, tự do, ƀiădah ñu brei kơ ƀĭn nao mbĭt kơ ƀĭn hŏng Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Ƀiădah jih jang bruă anăn drei ƀu nao ôh, kyuadah hlăm hdruôm hră tơlơi phiăn kơnuk kơna quốc tế ñu čih snei: Mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào, bỏ đạo, đổi đạo là quyền của ih. Ƀiădah ñu mgô̆ ih nao ti Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Ñu mgô̆ ih, brei ih lui hĕ tơlơi đaŏ ih nao đaŏ tơ dih. Tơlơi anăn soh yơh. Snăn ênuk đưm đă ră hlâo dih msĕ si ñu pia mtao Kaiphê. Kaiphê anăn lăm ñu anei lĕ. Ñu ƀu brei ôh phung Pêtrôs nao hưn tơlơi mrâo mrang jăk. Ñu lač, ñu čih klă tơ anei. Ñu čih lan 27, leh mă digơ̆, diñu atăt ba digơ̆ ti anăp phung khua phat kđi, khua ngă yang prŏng êmuh kơ digơ̆ lač: Hmei khă, tức là kăm khă diih ktang tĭt amâo brei mtô hlăm anăn anei ôh, tức là mtô anăn lač kơ anăn Khua Yang Yêsu ôh. Ƀiădah diih bi bŏ leh hlăm ƀuôn Yêrusalem hŏng klei diih mtô, tức là mŭt leh jih jang, mtô jih leh bŏ leh. Đa msĕ si huyện Sông Hinh, đa là Gia Lai anei bŏ jih leh. Bŏ mtô, klei diih mtô leh anăn diih čiăng ñu pia anăn hŏng Yêrusalem hŏng klei diih mtô. Ñu lač leh anăn diih čiăng bi lĕ êrah mnuih anăn ti hmei. Msĕ si ñu pia mâo ñu, klei ñu ngă sat ñu čăm ping theng kơnua msĕ si Y Vô, Y Krĕč, msĕ si Nay Blang. Ñu tuh nao kơ phung anăn gơ̆, kơbiă phung anăn yơh, kơbiă phung anăn yơh, mtô klei Khua Yang Yêsu, klei Khua Yang Yêsu yơh, arăng mơ̆ mă Khua Yang Yêsu, mdjiê Khua Yêsu, ƀu mă. Snăn mơ̆n anei hĭn. Ñu lač drei đaŏ kơ Mi. Drei kâo tui si kâo ƀuh kâo tui hdruôm hră ñu pia anăn, ñu pia Trung Quốc Hợp Hoa Kỳ, ñu pia Trung Quốc Hợp Hoa Kỳ ñu lač anăn ñu thành lập ngày mùng 4 tháng 7 năm 1776. Klei đaŏ hriê mơ̆ng adiê dih, klei đaŏ mơ̆ng ƀĕ 2000 thŭn êgao leh, 2024 leh. Snăn ñu lač kơ Sơrkơk, kơ Sơrkơk sinh năm 1950. Ƀuh mơ̆, ñu tuh anăn msĕ si ñu blŭ ñu tuh klei ñu mă Yêsu, mdjiê Yêsu anei ñu tuh kơ ƀuôn sang gơ̆, tuh kơ ƀing đaŏ gơ̆. Anăn phung Pêtrôs Yuăn pia Phi-e-rơ đứng trước mặt. Phung ngă yang anei, phung Kaiphê anei, phung phat kđi anei, phung anei. Ñu lač thà vâng lời Đức Chúa Trời còn hơn vâng lời người ta. Jăk hĭn hmei hmư̆ asăp Aê Diê mơ̆ hmư̆ asăp diih. Có nghĩa là asăp Aê Diê. Aê Diê ñu čih hlăm čih ngŏk čih ñu čih. Ñu čih 1 Yôhan kơdrêč 4 êlan 8. Tui si kâo ƀuh ñu čih snei. 1 Yôhan kơdrêč 4 êlan 8. Hlei pô amâo khăp amâo thâo krăl Aê Diê ôh, yua dah Aê Diê jing tơlơi khăp. Ai không yêu thương thì không biết Đức Chúa Trời, vì Đức Chúa Trời là tình yêu thương. Ih ƀuh mơ̆? Drei dôk hlăm mbĭt, hlăm ƀuôn sang mbĭt, huă asei mbĭt, ƀiădah amâo mâo tơlơi khăp ôh drei. Tơlơi mplư đôč. Tơlơi ñu lač khăp kơ drei anăn. Tơlơi blŭ ñu đôč. Lĕ Yuăn pia lời nói không mất tiền mua, lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Ñu mplư drei đôč, ñu blŭ mih snăk, ñu blŭ. Ƀiădah tơlơi ngă ñu amâo mâo mih ôh. Lu ayŏng adei lĕ tơlơi mplư kơ ñu. Ñu lač, ti mi hmâo sa čô ñu mâo mă ñu lač, ih lač, ih thành khẩn khai báo ih lač, mày khoan hồng. Mơ̆ ñu mâo khoan hồng ôh, ñu mă ih. Yuăn pia không có tội đánh cho có tội, mà có tội đánh cho chừa. Anăn, ih amâo mâo tơlơi soh ôh, ñu čăm brei ih, brei ih lač, ơ, kâo soh yơh, anăn yơh tơlơi soh anăn. Ih anăn leh đăm, ñu čăm lŏ mơh, brei ih kmhal, brei ih huĭ. Kơ dih, đăm lŏ kông dua lua kông tlâo ôh. Snăn anei trôm hră Aê Diê ñu čih kâo tui lui kâo ƀuh. Snăn ayŏng amai adei. Anăn ayŏng adei drei anăn đăo Aê Diê anăn. Drei hmư̆ asăp phung drei wĕ khuyên bảo Yuăn pia. An ủi. Leh anăn hưn dah, ih ƀuh mơ̆. Mơ̆ng kơdrêč thŭn 1975, hrơi 30 mlan 4. Bă kơ anei sơngă. Lŏn kơnah čuah hơga, djuh ia mam dê drei sơngă ƀu mâo lŏ ôh. Čim krĭm hlăm dlê, kan reng hlăm ia. Boh tâo anăn hlăm čư̆, ăt čih leh mơh. Bơ, ih tê, tức là ih lâo kơ thŭn 1975, tức là hrơi 30 mlan 4 sơngă anăk Đêga drei pĕh bai, lŏn ala mam dê djuh ia. Lŏn amâo mâo rŭng răng ôh, djăm ksei huă djăm ƀơ̆ng ôh. Kơ čô drei mluk đôč ênuk anăn. Amâo rŭng răng ôh, kan reng ôh, amâo rŭng răng mam dê ôh. Anei sơngă rŭng răng snăk. Ih čai anei mâo, mam dê ih. Ƀiădah ƀiă tơ anei dơ̆ng, ih lâo dih mâo, anei ƀu mâo lŏ ôh. Kâo lač chắc chắn tăm ti hma ngă brei kơ anăk kăn mâo mơ̆n hĭn. Sang dôk anôk mdơ̆ng sang kăn mâo mơ̆ ayŏng adei. Sơngă, kbiă truh ênuk kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anei sơngă. Ñu mă lŏn ala mam dê drei čih leh. Ih ƀuh ti ƀuôn Em Tă hrơi 3, hrơi 21 mlan 4 thŭn 2023 dih. Nao tŏ ia ƀa brŭ ƀu hiă. Brei ƀuôn sang drei amâo chịu ư ôh, amâo chịu ôh klei ƀa brŭ hiă ƀu đuĕ. Ñu čang mă lŏn drei. Đó là âm mưu ñu. Anei hlăm Yuăn ñu lač. Trình độ thì có hạn, thủ đoạn thì vô biên. Học lớp 2 thì khai lớp 9. Ih ƀuh. Khiếp, Yuăn lač. Snăn yơh, ih đăm hmư̆ ôh klei ñu blŭ. Klei ñu blŭ jăk mơak, klei ñu blŭ jăk snăk, klei ñu blŭ siam snăk. Ƀiădah klei ñu ngă, djŏ snăn ôh, msĕ sâo kĕ, ñu kĕ ti dlông, ñu kpăm snăn đôč. Ƀiădah hlăm lam dih anăn ka lu leh. Anăn yơh đa mâo ƀuôn adei, đa mâo mĕt wa, đa mâo adei đeh. Dôk mă bruă kơnuk kơna Cộng sản adei wĕ, đăm tŭ asăp ôh. Mông anei ñu yua ih msĕ si boh kruă čañ, ñu djĕt ka jih ia ôh, ñu jih ia ñu yua ia kơđôh anăn. Mông hrơi adei ñu tui ngă ih pô, ñu tui mdjiê ih pô, ih ƀuh mă mĕt wa adei, mă bruă kơnuk kơna phŭn dô, Cộng sản phŭn dô. Wĭt mơ̆ng tập kết miền Bắc sơngă, đa nghiện rượu Yuăn pia, đa khŏ ta anei, đa khŏ ta dih. Ñu tŭm ih drao brei ih, brei ih khŏ, ñu amâo čiăng yua ôh, ñu huĭ ih thâo, hơdră ñu ngă, bruă ñu ngă. Ñu pia âm mưu ñu, thâo klei âm mưu ñu bloh ih, hưn ih pơkơdơ̆ng hăng ñu. Ñu ƀu huĭ ôh đeh mrâo anei, đeh mrâo anei ñu pia ñu sŏ jih leh. Ñu huĭ phung msĕ si hmei pô, phung tlĕ drăng drei anei, drăng drei anei mduôn khua, lĕ amĭ ama drei anei, kơdrăng amĭ ama drei. Ñu pia anăn già làng, ñu mâo uy tín. Tơdah anăn già làng lên tiếng, ƀuôn sang drei tui yơh, ñu huĭ snăk. Ñu bịt miệng hăng già làng dih, ñu mă ai hăng già làng dih, ñu plư. Plư ih prăk, plư ih măm, plư msĭn. Tơdah ih năm pê sai, ñu plư pê sai kơ ih ngŏng lăm, ngŏng lăm, ngŏng lăm. Tlam, tlam năm pê, mâo wơr ôh, mâo mham dih ôh, anei hĭn ƀuh mă. Lŏn čĭk bruă ngă hma lam dơ̆ng pơ̆k dơ̆ng sang ƀu mâo ôh, phŭn dô beh bai. Lŏn anăk Đêga drei, dăp ngư drei ƀuh mă. Truh ênuk kơnuk kơna Cộng sản anei mâo mâo lĕ kah. Thậm chí kâo lač pă lŏn kâo ênuk kăn kơ mâo mơ̆n lŏn. Anei sơngă mâo lŏn lŏ čih leh. Ih čang jah lŏn mrâo mâo dưi mâo. Ih nao ƀơi dlê dlê ñu, nao ƀơi kmrơ̆ng kmrơ̆ng ñu. Ñu pia lŏn ñu sa ai yơh, ih nao mơ̆ng Bình Dương Đồng Nai dih lŏn beh beng mă ai lŏn ñu. Ñu mâo khoanh vùng leh. Ih ƀuh mă. Msĕ si mrâo anei kơ hmư̆ kơ anei mlư lač anăn mơ̆ng 30 thŭn. Mơ̆ng dih truh anei 30 thŭn, ih dưi, hră ñu bồi thường, lŏn ñu bồi thường. Tơdah ih ngă ƀu truh 30 thŭn ôh lŏn ñu mă wĭt, si ngă 30 thŭn ih ƀuh mă. Ñu mă čih, ñu mă kơ kơ anăn. Kể cả ih mâo sổ đỏ ñu mă mơ̆n lŏn ih. Bởi vì ñu là djă tơkrăn, ih tĭm ta. Ñu kiă kriê lŏn ala anŭn. Ih ƀuh Y Tuan đa kâo. Ñu laĭ tao là người đại diện luật pháp, luật pháp nằm trong tay tao, ñu laĭ. Muốn bắt, muốn bỏ là quyền của tao. Hơn Aê Diê dơ̆ng. Ih ƀuh mơ̆. Snăn anai ih ƀuh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai. Mâo mâo sa čô jăk siam ôh mơ̆ng trung ương truh kơ địa phương, ñu mâo ƀuôn cấp, cấp trung ương, cấp tỉnh, cấp huyện, cấp xã. Kâo laĭ cấp xã anŭn, một cấp nữa, cấp địa phương lŏ. Địa phương anai, tơ địa phương anai, anŭn sĭt ngă địa phương lu laih, cái vụ xảy ra. Ih ƀuh mơ̆ xảy ra. Ngă amĭ, ja ama, ih mông, rông jai kuăč jai. Ih kâo čang laĭ anŭn sĭt ngă, rông ngă amĭ, ngă ama, ka mâo lŏn ala, ka mâo anŏ dŏ ôh. Drei tŭ yơh drei, tŭ mơ̆ng đĭ săp yơh. Ƀiădah ñu plư drei. Anŭn yơh, mâo nợ kơ ñu sĭ lŏn anah čuah ga. Mâo djŏp ôh. Lu laih, ayŏng adơi drei ala dăp ngư drei Tây Nguyên drei. Ur hia kơ tơlơi Yuan plư. Jing amĭ ama, jing amĭ ja ama ih mông rông jai kuăč jai. Ñu mơsĕ si anăm mơnŭt. Ayŏng amai adơi. Drei nao kơyâo prŏng. Ñu kơƀă tơ ană tơ drei mơtam brơ̆, hrơi brơ̆ tăm ñu hruă drei djai. Ñu mă lŏn ala drei, mă pơk sang drei. Lu ayŏng adơi ur rai tơ Thái Lan. Lu ayŏng adơi ur nao kơ Mi dih, čang brơi phung ayŏng adơi ƀơi Mi dih, ƀơi Thái Lan dih ru. Hưn dah brơi kơ tơlơi ñu ngă anŭn. Ƀiădah ih ƀuh yơh tơlơi soh ih. Ih ƀuh mơ̆ tơlơi ƀu tui ôh, tơlơi ƀu gưt ôh. Thŭn 2001, kơnuk kơna Cộng sản ngă sat anăk Đêga drei, ur triu čê čang khul hơjăn, Yuan ƀĕ ôn hòa čang mă lŏn ala drei. Drei laĭ čang mâo mâo ôh, ih ngă laih, đăp ênang laih, tơ anŏ laih đăp ênang ih ka thâo ôh. Ala ih ƀuh, ñu 100 mét, ñu 100 tỷ anai. Hlăm tơlơi mĭn ih ƀuh hluh lĕn. Hlăm jak, hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu laĭ laih, ala jing pui kơđen asăm lĕ ih. Tơ ala ih jăk. Asăm lĕ ƀô̆ tơlơi mơngač. Tơdah ala ih mơ̆t hlăm jih jang tơlơi asăm lĕ ih ƀô̆ tơlơi mơ̆t. Tơdah tơlơi mơ̆t hăng ih pô anŭn, jing tơlơi mơ̆t prŏng yơh. Snăn yơh mông anai ih ƀuh yơh, tơlơi truh tơ lŏn ala dăp ngư Việt Nam. Snăn mâo đu, ñu pia Yuan pia djăp laih, đe pia djăp laih, Yuan pia djăp laih đủ rồi, Yuan pia. Tơlơi rŭ ñu, tơlơi dŏ tơ̆ng ñu, anai drei rŭ yơh ayŏng adơi ƀuôn sang drei. Tơ ala Thái Lan anai, tơ ala čar Mi dih, ủng hộ ayŏng adơi drei ƀuôn sang drei, čang drei mă wĭt lŏn ala drei, drei dŏ khul jăn, tơnăn yơh. Lŏn ala hmam dê, kơyâo pơtâo drei lŏ phục hồi lŏ, laih brơi Yuan đền bù, laih lŏn hmam ala dê drei mơ̆ng bĕ ai. Snăn ưm kơ anai mâo sa čô tơ ƀuôn Thô, thị trấn Hai Riêng, Sông Hinh, Phú Yên. Ñu laĭ mâo hmâo ngă ôh. Kâo laĭ ih guôn bĕ. Guôn ih ngă lŏn ala kâo wĭt, kâo brơi jih jang kơ krĭng Sông Hinh ñu brơi ih ngă hmâo anŭn. Anai ayŏng adơi, hlăp jing dê, dê čang hlăp ayŏng amai adơi. Snăn mông čih laih tơ anai, kâo bơni laĭ jăk lu.